Alaikum wa rahmatullah. Bienvenue dans votre chaîne Khaled Math avec Oustad Redouane. Alors aujourd'hui, on va continuer la série 2 sur le cours théorème de Pythagore. هاد la série اللي كنت وعدتكم la dernière fois. وكنت درت من مورا la série 1 درت bien sûr درت لي غولاسيون ميتريك، ديك العلاقات المترية، لأن ما نحتاجهم في التمرين، خصوصا في التمرين الأول والتمرين الثالث. ضروري خصكم عارفينهم. أنا غنخليهم لكم في لا ديسكريبسيون. لا سميتو لا عرفت كيفاش نخليهم لكم بيان سور باش تمشيو ديريكتومون تشوفوهم بعدا. Alors نشوفو لي نوسيون ديال l'exercice 1. Alors dans la figure suivante, ABC, ABC est un triangle rectangle en A. D est le projeté orthogonal, D est le projeté orthogonal de A sur BC, tel que عطاونا لي ميزور ديال AB، عطاونا AD هذا، وعطاو صافي AB و AD، قالوا لنا كالكولي AC. دونك بحال هذاك اللي كنا حطيت لكم في العلاقات المتريه. دونك الا كنتو عقلتو العلاقات المتريه ان شنو كنا شفنا باش نذكركم هنايا. دونك هنا درنا A B C، وهنايا مسقط العلامه ديال بروجيكسيون اورتوغونال دو A سور بي سي. الوغ في العلاقات المتريه كنا شفنا AD في بي سي يتيكال AB في AC. باش نشوفوا اش من علاقه غنخدموا بها، ضروري خصنا نخدموا بالعلاقات المتريه هنا، لان هاد AC ما نعرفوش نجيبوها. خاصنا دي سي باش نجيبو AC، ودي سي ما عندناش باش غنجيبوها. دونك دي سي هنا ما عندناش، كيفاش غنديرو؟ هنا مازال بي دي غنقدر نخرجوا بيتاغور ديال هذا. باش ندير تريونغل كبير ا بي سي عاوتاني خصني بي سي، عندي بي دي ولكن ديما غنوقع واحد في هاد دي سي هذا. اذا هنا ا دي في بي سي يساوي ا بي في ا سي. ا بي عندي، بي سي ما عنديش، ا دي عندي. دونك بي سي هنا ديما غتبقى واحده هنا بي سي. باش نخرج بي سي خاص نخرج بي دي عندي، نقدر نخرجها ولكن دي سي ما عنديش، لان هاد العلاقه ما تخرجنيش. العلاقه الاخرى قلنا ا سي ا دي او كاري، ا دي او كاري كتساوي لنا دي بي في دي سي، دي بي في دي سي. اذا هنا ما كايناش ا سي، اذا حتى هذه ما نخدمش بها، هذه حتى هي ما نخدمش بها. هنا عاوتاني ا سي او كاري هي سي دي في سي بي، ا سي او كاري تيقرا سي دي في سي بي. هنا غتولي عندي جوج مجاهيل، سي دي ا سي و سي دي، و سي بي هنايا حتى هي ما عنديش. دونك ديما هنا السي دي غنبقى واحد فيها هنا، حتى هذه ما تخدمش ليا. اذا العلاقه اللي غنخدم بها هي هذه، ا بي او كاري يتيكالا بي دي في بي سي. بي دي هادشي راه شرحته مزيان في داك الفيديو ديال العلاقات المتريه. ا بي او كاري يتيكالا بي دي في بي سي، بي دي في بي سي. داكوغ. اذا غندير بهاد العلاقه هادي، راه حنا كنا ديمونطرينا هاد العلاقه، راه برهنتها لكم في هذاك الفيديو، شوفوه مزيان مره وجوج راه غتفهموه مزيان ان شاء الله. دونك هنا اون قلنا ا بي او كاري تيكالا بي دي في بي سي d'après les relations métriques. رجعوا شوفوا الفيديو راه غتلقاو هاد لي غولاسيون ميتريك، راه شارح مزيان هنا، وهادو راه ينفعوكم هاد العلاقات. هادو ما ينفعوكم هاد العام وغينفعوكم حتى العام الجاي ان شاء الله. دونك عندي ا بي، دونك ا بي او كاري هي 25، دونك هي 5 او كاري تيغال بي دي حتى هي نقدر نخرجها، راه هنا هذا راه تريونغل ريكتونغل هنا اون دي، شتي؟ دونك بي دي هذا هو ليبوتينوس، هذا هو الوتر. دونك ا بي او كاري يساوي ا دي او كاري بلس بي دي او كاري. دونك بي دي او كاري كيساوي ا بي او كاري موا ا دي او كاري. ا بي او كاري هي 25 و ا دي او كاري هي 16 4 او كاري. دونك 25 موا 16 هي 9. دونك بي دي او كاري هي 9، دونك بي دي هي 3. انا غندير لكم هادشي كامل. دونك انا بي دي فبس هنا غنجي غندير كالكول، ضروري خصني هادي، ضروري خصني كالكول دو بي دي. دونك هنا اون le triangle ABD est un triangle rectangle bien en D. Très bien, مزيان. Donc, je peux appliquer le théorème de Pythagore. Donc, d'après le théorème
de Pythagore. أشنو عندنا؟ عندنا AB au carré est égal à AB au carré plus BD au carré. N'est-ce pas? AB au carré عندي هي 25 5 au carré. AD au carré هي 4 au carré. هنا BD au carré. خصنا نلقى BD هادي باش تبقى لي غير BC. دونك هنا 25 هنا 16 هنا BD au carré. c'est-à-dire هنا c'est-à-dire BD au carré غنجيبها هنا غنخليها تمايا BD au carré غنحول BD au carré plus 16 تيكال 25 moins 16 ولا هاد 16 غنجيبها هنايا 25 moins 16 تيكال BD au carré c'est-à-dire BD au carré تيكال 25 moins 16 غير بدلت هاد لي مونبر هنايا ديال هاد ليغاليتي هادي دونك BD au carré تيكال 25 moins 16 هي 9 BD carré غندير لا راسين تيكال لا راسين ديال 9 لا راسين ديال BD au carré هي BD لا راسين ديال 9 هي 3 دونك انا لقيت BD دونك هادي غنسميها 1 دونك 1 équivaut 25 كيتيكال BD هي 3 فوا BC دونك BC نقدر نخرجها هنايا BC تيكال 25 sur 3 صافي لقيت 25 بس منين لقيت BC عندي AB دابا غنخرج AC tout simplement 25 sur 3 BC تيكال 25 sur 3 on a le triangle ABC est un triangle rectangle en A. Donc, d'après le théorème de Pythagore, qu'est-ce qu'on a? L'hypoténuse BC au carré est égal à AB au carré plus AC au carré. BC au carré هو راه عندنا BC donc هي 25 sur 3 au carré. AB راه عندي هي 5 au carré plus AC au carré. صافي دابا AC نقدر نخرجها donc AC au carré est égal à 25 sur 3 au carré moins 5 au carré. C'est-à-dire AC au carré est égal 25 au carré il y a 625 sur 9 moins 25 c'est égal je vais réduire au même dénominateur 625 moins 9 fois 25 ça fait combien 9 fois 25 225 qui est égal 400 sur 9 وهاد 400 راه هي 20 au carré 20 sur 3 le tout au carré d'où AC est égal à 20 sur 3 ما كاينلاش ندير هذاك لا ديفيزيون هنا نخليها بحال هكاك سي جوست سو فورم de fraction d'accord donc on a terminé l'exercice 1 c'est très important شوفوا les relations métriques الله يرضي عليكم alors l'exercice 2 دابا soit EFG est un triangle tel que EF est égal à X, FG est égal à racine 5 de 2, ou EG est égal à X plus 1 demi, avec X bien sûr strictement positif. Un nombre réel strictement positif, bien sûr. Alors déterminer X pour que le triangle EFG soit rectangle en F. Dire un petit schéma là. Donc il a un triangle un rectangle en F, donc il y a un donc l'hypoténuse ou هذا donc il a qu'un rectangle خصي vérifier هاد لا relation هذا donc EG au carré خصها تكون هي EF au carré plus FG au carré d'accord خصي vérifier هاد لا relation هاد EG au carré هي هادي X plus 1 demi le tout au carré خصها تكون تيغال EF au carré هي X au carré plus FG au carré plus racine de 5 sur 2 le tout au carré on va calculer ça on a EG au carré. À quoi c'est égal? Il y a X plus 1 demi, le tout au carré.
je développe x carré plus 2 fois x fois 1 demi, et il y a x. 2 fois x fois 1 demi. Je vais réduire par 2, d'accord? Il me reste x fois 1, qui est égal à x. Allez. Plus 1 demi au carré, il y a 1 quart. Je laisse ça. D'abord, on a EF au carré. EF au carré est égal à x au carré. Je la laisse. D'abord, on a FG au carré. Et FG au carré est égal à racine de 5 sur 2, le tout au carré. Racine de 5 au carré est égal à 5, 2 au carré est égal à 4. D'accord. Qu'est-ce qu'on doit avoir? On doit avoir que EG est égal à EF au carré plus FG au carré. Donc, je vais faire la somme de x carré plus 5 sur 4, n'est-ce pas? EF au carré plus FG au carré. Donc, donc x carré plus x plus 1 quart doit être égal à x carré plus 5 quarts. x carré هي EF au carré, هي هذه. و 5 كار هي EFG au carré, هي هذه. خاصها تكون égal à EG au carré, هي هذه. Donc, d'abord, on a x strictement positif. Je peux simplifier par x carré. Donc, x, donc x est égal à 5 quarts. Je vais faire passer un quart l'autre membre. Je l'ai dit moins un quart. Ils sont réduits au même dénominateur. 5 moins 1. 5 par 1 moins 1, c'est 4. 4 sur 4 est égal à 1. D'où x est égal à 1. Déterminer x pour le triangle. Pour que le triangle EFG soit rectangle en F. D'accord? On passe. L'exercice 3. L'exercice 3, on est obligé de faire avec les relations. Les relations métriques. العلاقات المترية. شوفوا مزيان الهضره ديالك. Alors, sous EFG, un triangle rectangle en E. D'accord? Et soit H le projeté orthogonal de E sur FG, tel que EF est égal à 6 et FH est égal à 2. Calculez FG, HG, EH et FG. Donc, on va dire واحد الشيمة واخا ماشي مطلوب. EFG est un triangle rectangle en E. Donc, on va dire E, F, G. Et soit H le projeté orthogonal de E sur FG. Donc, on va dire H. عطاوني quelques mesures. EF est égal à 6. Donc, EF est égal à 6. و FH est égal à 2. FH est égal à 2. زعما هاد لا mesure. هادشي اللي كاين. عارف كالكولي FG. ما هما هادي. راك كيفاش غنخرجوا FG. ديما غنديروا هاديك لي غوراسيون اللي كاينين. هنا FG باش غنخرجوها. دونك هنا EH fois FG est égal à EF fois EG. Donc, هنايا EH ما عارفاش FG حتى هي ما عارفاش، هي اللي خصنا نقلبها لها. EF عارفة و EG حتى هي ما عارفاش، EG حتى هي ما عارفاش. دونك عندي دو زانكوني من غير هاد لانكوني اللي غنقلب عليه. دونك هادي سا مارش با. داكور، أنا كنوريكم لي غولاسيون باش غتخدم. داكور، خصك تبقى تقلب بالوحدة بالوحدة. دونك هنايا ضروري خصني ندخل هادي هنايا. هادي نشوف هادي هنا او جي. دونك هنا عندي او جي او كاري تيغالا جي اش فا جي اف. او جي او كاري ياك نسبا تيغالا جي اش فا جي اف. دونك او جي هي اللي غنقلب عليها. لا اف جي. دونك اف جي ها هي. جي اش واش عندي ولا لا؟ جي اش ما عنديش حتى هي وما عنديش كيفاش غنلقاها. جي اش ما عنديش هادو ما عنديش هادي جي اش. دونك هادي حتى هي ما غنخدمش بها. نشوفو هادي او اف او كاري تيغالا اف اش فوا اف جي. او اف او كاري فوالا كنبدا ما قريب غنخدم بها. او اف او كاري تيغالا اف اش فوا اف جي. او اف عندي، اف اش عندي، دونك اف جي. داكور، دونك هادي هي اللي غنخدم بها. سي بون هي هادي. دونك هنا اون ا او اف او كاري تيغالا اف اش فوا اف جي. بيان سور هاد لي غولاسيون خصكم ديمونطريوهم. داكور،
الا ما كانش عاطي منكم في لي دوني راه ما عندكمش في الكور مع الاستاذ، راه خصكم ديمونطريهم الا تحط لكم بحال هاد الاكزرسيس هذا. صافي داكور. دونك هنا او اف او كاري تيكال اف اش فوا اف جي غولاسيون ميتريك ضروري. دونك او اف عندي 6 دونك هنايا 6 او كاري اف اش 2 دونك 2 او كاري 2 باردون 2 فوا اف جي c'est-à-dire 36 est égal à 2 fois fg, c'est-à-dire fg est égal à 36 sur 2 est égal à 18, d'où fg est égal à 18. Donc fg est égal à 18 احنا لقيناها. داكور. دابا طلبوا منا اش جي، فين هي اش جي؟ نرجعوا للشيما ديالنا اش جي. دونك اف جي 18 هادي، ستادير هادي تيغالا 16 لان هاد لي بوان الينيي هاد لا ديستونس 2 دونك هاد لا ديستونس 16 باش تولي 18. دونك هنا ديجا انا لقيت هنايا جي اش، راه حتى جي اش غيطلبها منا هي هادي اش جي ولا جي اش سلام مشوش. دونك هي هادي غندير هنا اون جي اش اي اف سون des points alignés et FH est égal à 2, FG, on vient de le calculer, est égal à 18, donc HG, la distance HG est égal à FG moins FH. D'accord? HG est égal à FG دي كاملة موان هادي. دونك أنا بغيت غير هادي، دونك غنشد هادي كاملة ونقص منها هادي. هادي كاملة عندي هي 18 وهادي هي 2 تيغال 18 موان 2 كتيغال 16 دو HG تيغال 16. جون 4 مون ريزولتا. EH دابا EH هادي دونك جو بو هذا نلقاها ببيتاغور. عندي هذا سميتو لا ديستونس وعندي هادي، دونك هذا ستا هو ستون ترينغول ريكتانغول او اش او اف اش. او اف اش est un triangle rectangle ضروري خصك دير لو سومي اون اش. دونك d'après le théorème TH de Pythagore, pour faire vite, EF au carré هو l'hypoténuse، ديما نبدا بالhypoténuse. EF au carré هو أطول ضلع، هو الوتر. EF au carré est égal à FH au carré plus EH au carré. هنا on cherche EH، donc EF عندنا EF هي 6 carré، FH هي 2 carré plus EH au carré. Donc 36, 4 plus EH au carré. EH au carré est égal à 36 moins 4, est égal à 32. C'est-à-dire la racine de EH au carré est égal à la racine de 32. D'où la racine EH au carré est EH. La racine de 32 est la racine de 32. Il est simplifié. 32 est 16 fois 2, n'est-ce pas? Il y a 16 fois 2. غندير سميتو je vais هنايا غنحيد هاد لي راسين كاري. داكوغ غندير 2 راسين هنا. je peux faire racine de 16 fois racine de 2. داكوغ racine de 16 هي 4 donc 4 racine de 2. donc EH est égal à 4 racine de 2. كتشوفوا راه كلشي بلي غولاسيون ميتريك، يعني ما كانش غولاسيون ميتريك في هذا وهذا ما غاديروش شي حاجه. دونك بقات لينا او جي ياك اش فوالا بقات لينا او جي. هنا او جي هادي اش لقيناها اش هي 4 راسين دو هادي هنا 4 راسين دو
دونك هنا او جي نقدر نلقاها بدو ميثود. اما غندير هاد التريونغل او جي اش ريكتانغل اون اش، عندي هاد لا ديستونس اللي هي 16، عندي هادي نخرج هذا اللي هو ليبوتينوس. داكوغ. ولا نخرجها بلو تريونغل الكبير او اف جي، عندي هنايا 6 وهذا 18. اللي بغيتو دابا نخرجو بهاد التريونغل الصغير. on a EGH, un triangle rectangle en H. ثم خرجها بلا ميثود اخرى، شوف واش غتلقاو لو ميم ريزولتا. Donc d'après le théorème de Pythagore, on a donc l'hypoténuse soit EG. Donc EG au carré est égal à EH au carré plus HG au carré. Là, on cherche EG. Donc EG au carré est égal à EH au carré. EH, 4 racines de 2 au carré. Plus HG au carré. HG, il y a 16. 16 au carré. EG au carré. 4 racines de 2 carré, on vient de le calculer. On va racine de 32 au carré, on va 32. Plus 16 au carré, il y a 256. Je fais un 16 fois 16, 36, 1, 5, 6, 5, 256. C'est égal, 2 plus 6, 8, 3 plus 5, 8, 2. On a raté la racine de 288, je sais pas, 14, 13, 260, 269, on a 288, 288, bon, la racine de EG carré, c'est la racine de 288, d'où EG, c'est la racine de 288, c'est bon, simplifier وانتم هذيك الساعة. تقدر تحسبها بالكالكولاتريس. D'accord. Alors on passe maintenant à l'exercice 4. On va prendre l'exercice 5. L'exercice 4. Alors ABCD est un losange moyen de centre O tel que AB est égal à 5 et AC est égal à 8. Calculer OP. ندير واحد الشيما تقريبي باش نشوفوه باش تفهموا هاد سميتو. قدنا هذا قد هذا قد هذا قد هذا. هادو بيان سور سون كيكونو بيربونديكولار. هنا A B C D losange de centre O. هنا O tel que AB est égal à 5. هذا AB est égal à 5 donc هذا تساوي 5 5 5 et AC est égal à 8. AC est égal à 8 هذا est égal à 8 donc AC est égal à 8. BD ماشي est égal à 8 لأن les diagonales ne sont pas égales. Les diagonales كيكونوا égales في rectangle. D'accord. هادو les diagonales كيكونوا غير perpendiculaires. Là la première question calculer OB. فين هي OB هي هادي. كيفاش غنديرو ليها؟ donc هنا on sait que AC est égal à 8 n'est-ce pas? Donc, madame le O est le milieu de AC, لأن O, AC ou BD se coupent en même milieu. Donc, هذه تيجال هنا، نديرو هذه على هذه، d'accord. وهنا هذه تيجال هذه، d'accord. Donc, O est le milieu de AC. O est milieu de AC, d'accord. Comme O est le milieu de BD. Très bien. Ça veut dire OAC est égal à 8. Donc, OA est égal à 4. Et AC est égal à 8. Donc, OA est égal à 4. OA est égal à 4. OC est égal à 4. Donc, AC est égal à 8. Donc, OA est égal à 4. AB est égal à 5. Donc, c'est un triangle rectangulaire. Les diagonales sont perpendiculaires. Et on a le triangle OAB. OAB est un triangle rectangle
en O. Donc, d'après le théorème de Pythagore, on a fait l'hypoténuse, c'est AB. Donc, AB au carré est égal à OA ou AO au carré, c'est la même chose, plus OB au carré. AB indique 5. OA, on vient de le calculer, 4, plus OB au carré. 5 au carré, ça fait 25. 4 au carré, ça fait 16, plus OB au carré. Donc, OB au carré est égal à 25 moins 16. OB au carré est égal à 9. C'est-à-dire OB, on a la racine, c'est-à-dire OB est égal à la racine de 9, il y a 3. On déduire le calcul de BD maintenant. Le calcul de BD. Donc, OB, لقيناها 3. Donc, BD هو le double de OB. لأن O هو le milieu كما قلنا O le milieu de AC. Comme on vient de le dire que O est le milieu de AC, le segment AC. O est le milieu, en même temps, est le milieu de BD. D'accord? Parce qu'un losange, en fait, c'est un parallélogramme. Donc, O est le milieu de BD. Puisque OB est égal à 3, donc OD est égal à 3, donc BD est égal à 6. Donc, deuxièmement, O est le milieu de BD, OB est égal à 3, donc OB est égal à 3, et OD est égal à 3, parce que E est le milieu de BD, d'où BD est égal BD est égal à 6. 3 plus 3 est égal à 6. بقى ليا واحد exercice أنا غنديرو في ورقة أخرى. غندير هنا. Donc on passe au dernier exercice. Exercice 5. Bien sûr ما تنساوش تشتركوا في القناة لاشين وتبارطاجيو هذا الفيديو. ما تخليوش الفيديو المعلومه عندكم نتوما، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش كلشي يستافد ان شاء الله. باش في الامتحان الفرد ان شاء الله راه قريب الفرد الثاني والفرد الثالث ان شاء الله بحول الله تخدموا مزيان. وغنخدم معكم ان شاء الله حتى الامتحان المحلي ان شاء الله ليكزامان لوكال اللي غيكون ان شاء الله في ديك لو 18 19 20 جو كوا 20 جانفي. Alors exercice 5 dans la figure suivante ABCD est un rectangle. عطاونا الشيما. Calculer le périmètre de EFD. هنا هو EFD بعدا سي ان تريانغل EFD. دونك خاصك تراسيو هذا داكور باش ندير هنا EFD. دونك خصني نحسب لو كوتي EF لو كوتي FD و لو كوتي DE. لو كوتي EF نحسبو بهاد التريانغل. لو كوتي ED غنحسبو بهاد التريانغل. غتقولي منين غنجيب هادي؟ انا عندي ديجا انا هنا عندي 8 سي ان ريكتانغل. دونك هادي تساوي تيكرا 8 AB. مادام هادي تيكرا 3 دونك هادي تيكرا 5. دونك هادي تيكرا 5 وهادي تيكرا 5. دونك نقدر نخرج هذا بالبيتاغور. سي ان ريكتانغل هذا راه سي ان نونغل ضربه هذا داكور. انا لقيت EF لقيت ED غتبقى لي FD. منين غنجيب FD؟ لا ميم شوز. FD عندي هذا ديجا 8 خصني هادي. مادام عندي هذا 5 دونك حتى هذا 5. عندي هذه 3 دونك هذا حتى هو غيكون فيه 2 داكور. 5 موان 3 دونك 2. دونك هنا 2 وهنا 8 دونك نقدر نخرج اف دي. خرجت او اف وخرجت او دي وخرجت اف دي نقدر نعرف البيريمتر. دونك هادشي اللي غندير فيهم غير بيتاغور. دونك هنا غندير لكم اون لو تريانغل ندير بحال هكايا بوغ فيغ فيت. ناخذ هذا الاول بي او اف. بي او اف est un triangle rectangle en P. Pourquoi? لأن عندنا A, B, C, D est un rectangle. A, B, C, D est un rectangle. أنا قلت لكم justif. Donc d'après Pythagore, donc d'après هادشي فيه شوية ديال rédaction. Donc d'après le théorème de Pythagore, on a دابا نقلب على l'hypoténuse. ها هو l'hypoténuse هو هذا هذا هو لونغ ضربة. Donc EF نبدا به. EF au carré est égal à EB au carré plus BF au carré. Je cherche EF. Donc EF au carré est égal à EB au carré, 3 au carré plus 3 au carré. Donc EF au carré est égal à 9 plus 9. Donc EF au carré
est égal à 18. Donc EF au carré, la racine est égale à la racine de 18. Donc EF, de EF, la racine de 18, il y en a fois 2, et il y a 3 racines de 2. صافي دابا نحسب ED. Calcul de ED. هذا c'était le calcul de نقدر نديرو هنايا le calcul de EF. دابا calcul de ED. غناخد دابا cette fois-ci le triangle AED, rectangle en A. Le triangle AED est un triangle rectangle en A. Donc, d'après le théorème de Pythagore, on a donc l'hypoténuse هو هذا ED au carré, ED au carré est égal à AD au carré plus AE au carré. Donc je cherche ED, ED au carré est égal à AD, ça fait 5 au carré, plus AE. AE, combien AE? عندنا CD هي 8, donc AB 8, لأنه c'est un rectangle. وعندنا EP 3, donc AE هي 5. D'accord? عارفينها 5 au carré. Ça fait 25 plus 25 au carré. On a D au carré c'est égal 50. هنايا راه باينة هاد 5 هاد. عندنا نعاودها CD 8 ياك. donc AB تيقرا 8. مادام EB تيقرا 3 دونك شحال بقى هنايا على 8 بقات 5 دونك AE تيقرا 5. هاي هادشي اللي درت هنايا. دونك هنا 5 50 دونك هنا ED au carré تيقرا racine de 50 d'où ED égale la racine 50 donc هنا 25 هنا 5 racine de 2 5 racine de 2. C'était ED. Donc بقات لينا FD. ندير هنا دونك هنا calcul de FD. La même chose عاوتاني عندنا le triangle CFD est un triangle rectangle en C. Le triangle CFD est un triangle rectangle en C. Donc d'après le théorème de Pythagore, on a هذا l'hypoténuse وهذا هو FD. FD au carré est égal à CD au carré plus FC au carré. Donc FD au carré est égal à CD هي 8 donc 8 au carré plus FC la même chose. عايزين نحسبوها. عندي AD هو 5 donc BC est égal à 5 puisque BF est égal à 3 donc FC est égal à 2. 2 au carré. هنايا 64 هنا plus 4 FD au carré. Donc هنا FD au carré est égal à 68. La racine de FD au carré est égal à la racine de 68. FD égale c'est 68 donc هنايا 64 هنايا 34 المهم إلا بغيتي تسامبلي خليوها حيت نورمالمون غنحسبو بها البيريمتر هنايا وغنجمعو هنايا ماشي مشكل. دونك هنا 68 هنا الرسين دو 68 هنا شوف هنا دونك 2 صافي هنا 34 2 17 هنا 1 دونك 4 في 17 دونك 2 راسين دو 17 2 راسين راه تعطي لكم لا كالكولاتريس ديريكتومون غدير لا راسين 68 غتعطيك 2 راسين دو 17 صافي. دابا غنجمع حيت البيريمتر غنجمع دابا غنجمع هادي وهادي 3 راسين دو 2 5 راسين دو 2 و 2 راسين دو 17 هنايا 17 5 راسين دو 2 واش هنا 2 فوا راسين دو 2 2 فوا 34 ماشي مشكل 3 راسين دو باش نشوف واش هذا نقدر ندير راسين دو 2 لهنا ولا خاص نخرج هنا راسين دو 2 هنايا راسين دو 2 ميمكنش هنا 2 في 34 سي با ان كاري بار قالب هكا. دونك لو بيريمتر بي ديال او اف دي ايكال 2 racines de 17 plus 5 racines de 2 plus
5 racine de 2 plus 3 racine de 2 qui est égal à 2 racines de 17 plus 8 racines de 2. Ça fait. Donc, on va dans le périmètre. Bon, d'accord. 2 racines de 7 plus 8 racines de 2. شفت المشهد ما يمكنش نقدر نجمع هاد لي راسين كاري هنايا ما عنديش une propriété ديال l'addition. Donc il nous reste la dernière question. EF votre réponse. Donc هنا خصنا نحسب لي كاري. إلا بغا يكون ان EFD ان triangle rectangle دونك نشوف الكبير هو هذا racine de 68 هذا racine de 50 هذا racine de 18 فوالا. دونك غندير FT au carré égale 2 racines de 17 au carré هي racine de هي 68. D'accord. Et عندي ED au carré ED au carré هي racine de 50 au carré هي 50. وعندي EF au carré EF au carré هي هي racine de 18 هنايا racine de 18 au carré racine de 18 au carré qui est égal à 18. وهنا لاحظتوا دابا درت 8 plus 0 8 1 plus 5 donc c'est bon. Donc هنايا donc FD au carré, qu'est-ce qu'on remarque que FD au carré il est 68 est égal à ED au carré plus EF au carré. D'où d'après voilà le théorème réciproque cette fois-ci réciproque de Pythagore, le triangle EFT oui est un triangle rectangle en نشوف هذاك البوان اللي كيتعاود ليا هنايا في هاد لاغراس هذا كيتعاود ليا دونك انا شفتو راه حتى راه هو هذا هنا سي ان تريانغل ريكتانغل هنايا الا كان لو شيما هو هذاك bien construit c'est un triangle rectangle en E. Voilà, merci pour votre attention ou à la prochaine, Inch'Allah.